Tin te kä Makal te mɛ kɛ nööŋ kɛ tɔ. Ca kɛ yuk mat kɛɛl ka Bucok. Ca kɛ ru kɛ jɛn bi̱i̱diɛn. Ciɛ mi la lat kɛ ni wän. As we speak, share a message mɛ kɔ rom ni kɔn diaal. Ko ba jɛ nɛ kɔn. Ko the more canɛ tekɛ information, the more bɛ nɛ kɔn bɛ kɛ luɛ. So ɛn tämɛ the so-called governor wala ni jɛ rɛy duel kä Makal. Tɛ gar mi ci ŋä kulɛ yɔr kä nɛn kä Makal. Ci ŋä jiök Galuk, ji̱n ɛn duŋni mi la lat ikɛ duŋ Upper Nile Gal cɛ kua thuɔɔk piny. Duŋ mi ci governor a walɛ duŋ mi ci nɛn. The so-called dollar kä ŋa̱t ɛn kä Makal. Ni ji̱n deri yɛ ŋa̱c ɣöö kɔn Nuääri can te buar. Cɛ kulɛ jiök ŋu. A jiök canɛ te buar. Duŋ mi ci ta̱a̱ nanɛ tekɛ jɛ the so-called dollar governor mi ciɛ nɛn. A jɛn ɛ lät ja̱a̱ŋ ɛ jɛn ɛ kual ɛ nööŋ ni jɛ. Wal a ɣän ni jɛ rɛy rɛ̈ɛ̈ kä Makal. A ɣöö liŋu bɛ lɛl ɛ ci ŋäc ni jɛ. Ɛ tämɛ ci wur jiäŋä mi kual ɛ cɔl i̱ deputy dɛ. Ɛ tämɛ jɛn ku dee leader. Mɛ te kɔn ruac ɛn tämɛ cɛ ben kä Baliet nɔmɔ, ɛ jɛn ciɛ yɛn gar lɔkä liɛŋɛ jɛ gɔaa ruac ɛmɛ. Min kulɛ gua̱c kɛ yɛ yɛn diaal, yɛn nɛy ti kɔn kuɛ Abul, ti kuɛ Abul kuɛ Apuɔt kä Köpɛ. Kuɔn tämɛ bia rɔ̱dun moc kac, i̱ tɔ̱ kɛ ɣöö yɛn ci yɛn ɛnɛ Salva Kiir ɛn imuɔ̱ɔ̱n. Kä nɛmɛ, ɛn i̱ wi̱c Salva Kiir ɛnɛmɛ. Mëë but yɛn kɛ jɛ kɛ duöny pan rɛy rɛ̈ɛ̈ kä Köpɛ. Ɛn i̱ wi̱c Salva Kiir ɛnɛmɛ. Kat yɛn wi̱c Salva Kiir kä Jubɛ. I mean kä Köpɛ. Kä bia nɛy bä ka̱c ka̱c wanɛ mɛn inɛnɛ yɛn Köpɛ kanɛ control ɛ Salva Kiir anymore. Cɔl yɛn Köpɛ i̱ ɛ duŋ Riek Machar. Nɛmɛ ɛn i̱ ciɛ wi̱i̱ Riek Machar. Mëë kap yɛn ɛ pan kä Köpɛ. Beside implication ti kɔn bɛ kulɛ wä lɛl. Ti ri̱i̱kɛ kɛn kɔn la nɛy ka gaŋ kɔn ɛ Galukni. Mɛ te nɛy kɛ tɛr kɛ nɛy ti ŋuan rɛy duundɛ, especially ci yɛn gar lɔkä, for example. Bä luny kä duŋ Nasir mäth. Ɛn ɛmɛ mɛrɛ point out. Nɛmɛ jɛn ɛ lar yɛn imɛ. Mi la gaŋ kɛ ŋot ɛ kɛn ni cop. Kuoth ci kɔn ca gööli. Yes, dap kɛ kɔn gua̱a̱k kɛl. La kɔn, lakin Kuoth cɛ kɔn ca gööli. Cɛ ram moc kɛ gɛpdɛ. Ɛn Galuk cɛ dee mɛ ri diktor, cɛ na dee mɛ tom. No. Ciɛ la̱tdä. Kɛn Kuoth ɛ ka̱mä. Lakin kä society dan dee mi dee na wä näärun dee nɛn. Cɛ jiöni mëë dan wä Köpɛ ni mɛ target kä Jubɛ. Ɛ tämɛ Köpɛ ca take over. Ma nin kɛ Riek Gai kä Köpɛ ni kɛ nin da̱rä wä Köpɛ ca take over. Kɛn i̱ liɛŋä wa ruac kä Clubhouse, eh? I̱ kɛn ti mɛmɛ wa cuɔl thon, i̱ cuɔl thon alo, balo, i̱ kɛn division 1, in te mɛmɛ kua dee i̱ kualɛ naŋɔ, i̱ bɛ wä yiëëth ɔ kä ko̱r mɛ ko̱r cap. Ciɛ wä kui̱ yɛn ŋuak. Ba i̱ bi kaŋ kɛ wi̱c Salva Kiir wanɛ mɛ, i̱ tɔɔ kɛ mal, i̱ tɔɔ kɛ mal, ci yɛn i̱ dee kuɛ na la ŋɔ̱ŋ pan inɛnɛ, inɛmɛ Riek Gai Kok gɔaa wä dee wä kä Köpɛ kɛ dɛmɛ, kɛ wi̱c Salva Kiir. A täm mi la lat kɛ wuni ciɛ jɛn mɛ bekɛ wurɛ deputy governor ɔ. Ko yɛn weri tɛ riwdun cɛ liɛŋ la wäk liɛŋ wä ca duɔr kulɛ nɛn kɛ waŋdiɛn. Mɛ bekɛ deputy governor duŋ Upper Nile mɛ bekɛ jɛ bɛ ben kä Abuɔŋ ciɛ wä nɛnɛ ca wä ca nɛ kiɛn ɛ. Mi ca nɛ kɔn mi ca kɛ bi dua̱a̱c mac kä Laŋken ɛ Riek Gai Kok ɛŋu wek kɛ jɛ kä Köpɛ mi thil ram ya nɛ thi̱n. Ɛn dee cuɔ̱ŋ ŋuäni wä dee kɔn guli ji̱ Laŋken. Ko ji̱ Laŋken ya duɔ̱ɔ̱c ma ca gat juɔc dɔ̱r rɛy rɛɛk. Mi mal ɛ puc. Ɛ mi mal ɛ puc. Derɛ wä kä Wuror, derɛ gaat ti kɔn ca juɔc dɔ̱r kä Wuror, derɛ kä wä jiö malic. Mi mal ɛ puc. Jɛn kulani. Ci wä riŋ ni yɛn kä Köpɛ kɛ wä go̱r wä bɛ nɛy ti kɔn te kä Köpɛ bɛ kä wä da̱a̱r yɛn te mɛ Köpɛ yɛ da̱a̱r la baŋ. Ɛ jɛn wi̱c Salva Kiir. Ci nɛy diaal ɛ kɔn tëë ku dueny pan. Ko kɔn Nuääri ca kɔn tho̱ŋ ni wän. Ca kɔn tho̱ŋ nɛy ti kɔ̱kiɛn. A ɣöö i̱ ca wee Nuääri mi nɛn yɛ dɔl ɛ tok dɔl ni lia̱a̱dɛ dueny di̱t ɛ pan kä Köpɛ. A ɣöö mi bi na li̱w thi̱n. Ba kulɛ ca ŋäc na ɛn tämɛ. Ci yɛn nɛy te do̱c rɛy riakä Köpɛ ŋa̱c jɛn mɛn ruac latdä ɛn tämɛ tɛ nɛy li̱ŋ kä rɛy riakä Köpɛ ɛn tämɛ. Do̱nyä do̱ny kɛ yɛ pan ɛ lia̱a̱dun. Kɛ ɣöö plan bɛ Riek Gai Kok ci yɛn a ŋäc. Kɛ ɣöö wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ bi Nuɔ̱ɔ̱r wee ɛ politic. Okay. Mi ri la̱rä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn gua̱a̱ curi cië pan. Nɛmɛ Riek Gai läth ɛ kumɛ do̱l, nɛmɛ Garamɛ läth ɛ kumɛ yiël. Cu ɛ wi̱nɛ kä Jinub ɛn tämɛ mi lɛl kɛ jɛ ɛn ɔ thi̱n. Mi ri la̱rä gua̱a̱ te kumɛ yiël kɛnɛ kumɛ dɛɛr mi la la̱k kɛ kɛ nɛy da̱rä bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ wi̱ni. Mi ri la̱rä kä Jinub kɛɛliw. Kä ca jiök ji̱n kui̱ kumɛ bi wen nɛ Gatluak ci na kueth. Mi ca gar kɔn te kä Jubɛ ɛn tämɛ ka nyuur ni ɛn tämɛ na lo̱r gar kɔn ni ɛn tämɛ wa cɛ kä cuɔ̱ŋ ni nɛ kɛ wee guɛc kɛ wee. How about Nuɔ̱ri ba kulɛ wee kɔn tämɛ liɛp kɛ kɛn. Ko jɛn tek Nuɔ̱ri ɛn tämɛ. Mi liɛp kɛ kɛn wee how about nɛ kɔn kulɛ condemn. How about nɛ kɔn condemn di. Tämɛ ka nyuur liɛp kɛ wee ko go̱r kɛ wee ba duɔ ba kɔn lead ja̱a̱ŋ. How about Nuɔ̱ri condemn di yɔ bi kulɛ bä wä kɛ jɛ. Kä bi wee cɔl kɛ kɛ na. Ka nyuur kä Jubɛ kä ca ku wee kua puɔ̱ny a ɣɔn puɔ̱ny mɔ ba wee. Gari ji̱ social media kɔn ila kueth kɛ na. Kɛ wee ila ri thuɔ. I̱ ji̱n mi lar thuɔɔ i̱ kueth inä. Kä tämɛ ca juɔlkiɛn kɔat warɛ rɛ̈ kä Jubɛ tämɛ tiɛm kɛ jɛ duŋ mi lɛ rɔɔdɛ kä dɔŋ. A wee how bikɛ respond di. A tämɛ li̱p kɛ kɛ wee ba nɛ kɔn ba condemn. A jɛ nɛn kä yi̱ biɛt a likɛ. Lo̱r gat kuɔth pan ɣän i̱ ciɛ nɛn warɛgak ɛ cɛ kulɛ gɔ̱r ɛn. A wä ɛmɛ cɛ kulɛ gɔ̱r ɛmɛ cuali cɔl rɔɔdɛ i̱ dollar governor wala dollar whatever. Nɔm bä ciɛ ni ɛ puɔ̱c mi ji̱ ciɛ buar. Bi raan ciöt ɛ päl ba wä cɔl go̱o̱rɛ warɛgakdɛ. Kɛ wä bia kulɛ nɛn ɛ wä ci lo̱r gat kuɔth ciɛ wä la̱t ni kä Facebook dɛ. Ala wä kual condemn ni Nuɔ̱ri. A jɛn kula tekdiɛn kula mi̱th kɛ kä Jubɛ. Kän tämɛ ɛn Buciok. Cärkɛ mëë ca la̱t ɛ tɛɛt. A Buciok ɛn tämɛ ca kɛ ruk kɛ bi South Sudan. Cualɛ South Sudan Army, right? Ɛ mi luni wä South Sudan nɛy diaal. Tämɛ ca militia ni kiɛn ca kɛ wä nööŋ ca kɛ ruk kɛ bi mi la uniform duŋ wec. Kɛ wä bikɛ wä ba Wulaŋ ba kɔn tɛ ɛŋu thil ram mi kui̱ condemn kä kɛ mɔ. Ɛ mi riɛ larɛ. Ɛŋu thil ram mi kui̱ condemn ni mɔ. Mɔ wec ɛ puc ɛ. Mɔ wec ɛ puc ɛ ɛŋu thil ram mi kui̱ condemn wä governor. Ala deputy governor ko ɛmɛ cual dollar governor cu kuɛ päl ci lɛ la governor anymore. Ja nyuurɛ kä Jubɛ kä Makal la ni ɛ biribiri ni. Kuanɛ wä nɛmɛ ci ja̱ŋ ɛmɛ ci ja̱ŋ ɔmɛ a kua governor. Ɛŋu mɛ bɛ uniform mi mɔ duŋ South Sudan bɛ nɛɛkiɛn bɛ kɛ muc kɛ uniform kɛ wä ba bikɛ wä ba tɛk ba wä naŋ kä ji̱ Wulaŋ. Kä thil ram mi loc jɛ ɛ governor de so-called ɛ jɛn ɛ ca kɔn la̱t ɛ tɛ̈t ɛnɛmɛ. Cu tɛ̈t cuɔ kä ruk ɛ ŋa̱ckɛ jɛ wa kä ruk nikɛ ɛ jälkɛ nikɛ thunuri canɛ kɛ nɛn ɛnɛ jälkɛ nikɛ thunuri. Kɛn tɛ̈t. Cuɔ Pangak cuɔ attack. Kä kuala wa condemn ni nɛ kɔn i̱ cualɛ kɛ White Army. Kä ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r ɛn bi wee tɛm mi ŋi̱i̱c. Min ŋi̱i̱c jaani. A bi ri cɔl i̱ tɛk ci mi kua̱r lul ruac kɔŋ la nɛɛn a gueeni in yɛrɛ kɛ jiök. Bɛ Nuɔ̱ɔ̱ri condemn. I̱ ɛ kumɛ ɛŋu cɛ nɛmɛ condemn? Kuɔn nɛmɛ uniform duŋ kumɛ. Ca wä use militia ni ɛŋu cɛ condemn kani? Ko jɛn exactly mëë ca la̱t ɛ tɛɛt. Ɛ jɛn mɛ exactly mɛ la̱t kɛ ŋɔɔ. Ɛ wee wec Nuɔ̱ɔ̱rä ca päl pëël. Ci mi banɛ accept kɔn diaal. Ɛ wee dhɔran ca päl pëël ɛ gar kɔn ko̱ kuëë guic ni mëë ku duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ni pan. Ca jäl kiɛn kua̱r kɛn diaal kä Jubɛ lac ni kɛ biribiri ni. Kä run cäŋ nan ɛn ci Nuɔ̱ɔ̱r cɛ ku cuɔ̱ŋ, cɛ ku cuɔ̱ŋ. Bi yo̱o̱ bi raar kɛn diaal ba Nuɔ̱ɔ̱r bä condemn kɛn. Kä gua̱a̱r nan tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r thi̱n ba jäl kiɛn kua̱r kɛn diaal kä bia cɔl kɛ leader kun. Ba Nuɔ̱ɔ̱r kɛl. Ciɛ ɣän mi dee yɛ thiec kɛ jɛ yɛn nɛy diaal te raar in case tɛk ram mi te gui̱i̱ tämɛ. Ko̱r cɛ loc thi̱n. Mɛ te ruac thokdan tämɛ ko̱r cɛ loc thi̱n. Tämɛ Riek Gai Kok mɛ ca jäk kä wanɛ go̱r kä ɣöö ba Akobo ba ɣä da̱a̱l tämɛ Akobo cɛ da̱a̱l a baŋ. Ciɛ ɣän gua̱a̱ la kua̱ gua̱c kɛ na thi̱n cɛ ku cop ɛn tämɛ. Ji̱ ram ɛ bi wee bi mäc kɛ lɛ kɔs kä Akobo ɛ run ban gua̱c kɔn ɛ ji̱. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ëëdan ɛ bɛ duɔ̱ɔ̱p thi̱n ɛ dee kɔn ɛ la̱t ɛ dee kɔn ɛ gaŋ Riek Gai cɛ dee cop kä Akobo ciɛ lo̱ mädi kɛ nɔmɔni. Na bi kulɛ bi wee Akobo ni mɛ, Akobo ni mɛ duŋ IO. No. IO yɛn ɛ ŋa̱. A ci duɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ kulɛ jɔl jiääk kulɛ bi go̱r wä ba gaat ni. Akobo kuanɛ päl ɛ lɔr. Akobo is already gone. Ji̱n mi ŋäc ɣöö bi gaat bikɛ serve. Now cuɔrɛ mistake ëë ca la̱t kä Nasir cuɔrɛ nyɔl läni. Ko mëëdan min kua̱r di̱t nan kua̱c lɛ kɛl kɛ jɛ Nuäärɛ kɛl. Mëë ca kɔ dee wee rial kɔ jɛ kä kɔn nɛy ti kɔn la tekɛ plani. Yɛn ji̱ yio̱o̱ni ti jiɛn da̱ŋ rɛw ti la thol yɛn kɛ bia yio̱w thol, bia yio̱w thol ci cop kä yio̱w ti ki̱th bia kɛ jɛ kä raan ba gar wä nä kɛ duniɛn. Cuɔrɛ nyɔl lät kɛ Akobo. Akobo cɛ jor already. Mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö bi future Nuäärä nɛmɛ. Ɛ Nuäärä guic kɔn ɛ ɣöö Nuäärä gua̱a̱m dee tekɛ future. What I ask you is this. Kar kɛ ja̱ŋ ti bee ti tekɛ dho̱r. Yɛn nɛy ti kɔn la yuɔrɛ tuɛni ni piny. Kar i̱ duɔr kuɛ a päl nɛy kar. Kuɛ ji̱n kui̱ 3D ti la latdä ni ciɛŋ. Kuɛ a päl nɛy kar wec Nuääri. Ɛ nɛy di̱el kɛ ja̱ŋ kar. Ji̱n mi ti yio̱k ti da̱a̱r rɛw. Please. Cu cua yuɔr ni kä gua̱a̱m mi ci kä yuɔth thi̱n. A kɛn dee la tha̱a̱ŋkiɛn bia kä dol, bia kä dol, bia kä dol bi tha̱a̱ŋ in ɔ pɛn ɛ Jubɛ. Ku plan pen ɛ jɛ nɛy. Mëë cup kɛ ko̱r ɛ bɛ dee cop ni kä gɛl a cial ɛ ɣöö mëëdan kɛn yɛn tetkun mat thi̱n. Plan mɔ tɛn nɛy ni. Mëë cia tetkun bi yuɔth thi̱n kɛ yukun ɛ jɛ da̱a̱r rɛwni. Ɛŋu mi ci tëëdi ni? Ci ja̱ŋ cɛ bä, cɛ wä yuer ni kä burɛ biey. Min dee ŋäth, min dee thiec kä yɛ, yɛn Nuääri, kar wec Nuääri gaar. Yɛ especially ci yɛn nɛy ti kɔn te raar. Ka palɛ yɛn nɛy gaar. Wuni ko̱r ciɛ mi la kua plan nɛy diaal. Ji̱n gui̱ni kɛ movie ni. Gui̱ni kɛ movie ni nyin ko̱r. Ko̱r ciɛ mi la kua plan nɛy diaal. Mɛ bi na loc ko̱r in tämɛ cu mistake mi ciɛ mistake ɛ dan cuɔrɛ lɛ nyɔk gaarɛ. Thɛm ni ɣöö mëëdan ba yɛ bä kaŋ, hä? Tɛk ram mi tekɛ yio̱w kä pal, tɛk ram mi tekɛ dɛy mäni kä palata ni mi cia nɛ jɛ kä yio̱w ti ki̱n da̱a̱n dhieec. Okay, bikɛ ja̱ ki̱n da̱a̱n dhieec. Run bi wä liŋ ni ɣöö ci raan wä yio̱w kä Jubɛ. Bi wä liŋ ni ɣöö ci raan kɔk ni jɛn kɛ, ci raan kuɛn kɛ mäni kɛ. Run bia wä ci Nuääri cikɛ pel. Ci kulɛ pel i̱di? Kä ji̱n ci pel ɔ. Ko ja̱cdɛ gua̱a̱m yio̱w yio̱w thi̱n. I̱ kɛ ɣöö, hä, i̱ Galuk, Galuk, cä dee ka̱m yio̱w, hey, Dɛŋ, cä dee ka̱m yio̱w, Jɔ̱ɔ̱n, cä dee ka̱m yio̱w, oh, ɣän ta̱a̱ kɛ gat nyimaar, mi ŋa̱c ni puɔ̱nydɛ pa̱ny, kɛ ɣöö gat ɛmɔ, gat nyimaar, gat ma len, okay, gat mɔ len ni ruɔ̱n cɛ yio̱w yuɔr yiër, ɛn in kual go̱r puɔ̱nydɛ ɣöö ba la cɛ bi wä la di run bi wee, i̱ ci Nuääri pel, kɛ Nuääri ŋa̱c i̱ pel, i̱ pel i̱ ji̱n. Kuɔn nɛy ti kɔn dee plan dee ku la̱t ku lɛ pen ŋɔak. Run bia bi kun wee ci Nuääri cikɛ pel. Kɔn mëë cakɔ plan i̱ gɔaa cakɔ kɛn kua̱r wa mi diaal cakɔ kɛ mat kä ji̱n kä area kä Nuäär section kä ŋuan kɛɛliw mëë cia bä kac däriɛn cuɛ da̱a̱n la baŋ. Ɣɔn te bi ko̱r jɛ loc thi̱n. Mi ji̱ ram te wi̱i̱ rɛ̈ɛ̈ kä, rɛy rɛ̈ɛ̈ kä Köpɛ. Köpɛ ben ni Riek Gai Kok. Yɔn kä privately thiec na kä okay kä tämɛ Köpɛ mi yɛ wi̱c jiɛn banɛ ŋu lɛl. Thilɛ ko̱r mi tɛrɛ kä Köpɛ. Riek Gai Kok a duth kä Köpɛ. Riek Gai Kok a duth rɛy lɔɔkä. Kɛn ja̱a̱ŋ ti bee kɛ duɔ̱ɔ̱p Nathɛr kɛ duth kɛ ba̱ny kɛ piny. Kui̱ kɔn gua̱a̱p bikɛ thi̱n. Ca bɛ ca lat ca lar wee wec Nuäärä kɛɛliw ba gat kɛ diaal ba juɔc kä refugee camp. Mi ciɛ ji̱ ram mi thil ca̱r thil ŋi̱th ɛ gua̱a̱mɛ wi̱c ji̱ nɔmɔ te ni baŋ thi̱n. Dee cu wa̱a̱ wa̱a̱ go̱r wä bi gat kä juɔc kä refugee. Kɛ wä bi gat ku bikɛ lɔ tek. Okay. Ɛn ŋa̱c gua̱a̱th te gat ku thi̱n. Ko mi tɛ̈r kɛ ko̱r Junub, mi tɛ̈r kɛ kä Junub ɛ wee ba gat ba kɛ juɔc dɔɔr. Ko mi nhiam. Ci ji̱n ŋäc yɛ wä ja̱ŋ thilɛ kum mi go̱o̱r kä kɔn. Kɔn tekɛ kum mi go̱o̱r kɔn ɛ kɛ. The question to you. Ma la jiön a ciɛ ti kɔn ca rɔ̱diɛn moc kɛ movement ni cua South Sudan ni mɛnɛ, South Sudan ni mɛnɛ, South Sudan ni mɛnɛ, South Sudan ni mɛnɛ. Ji̱n ti kɛ kum mi go̱o̱r kä ja̱ŋ. Nɛmɛ ciɛ, nɛmɛ ɛ Garguur to Garguur. Ko̱r Garguur ca la lan kɛ South Sudan ni mɛnɛ. Garguur biɛ wä het gua̱a̱ nanɛn. Garguur bi ruɔdɛ wä tom gua̱a̱ bɛ ruɔdɛ bɛ wä jiɛ bɛc thi̱n wä ci ruɔdɛ ciɛ tom. A jɛn bi Garguur bɛ bɛcdɛ bɛ wä jiɛ thi̱n. Ko̱r ci na loc thi̱n. A tämɛ buc ciök a jɛn ca tämɛ ca kä wä no̱o̱ŋ ni wä duŋ yɔl. Mɛ te ruac thokdan tämɛ ca kä wä cɔl mäni duŋ yɔl. Kä min bekɛ kɛ ɛ ɣöö ɛn nɛ mi move. Ɛn nɛ gatdɛ bi move ɔ barɛ ni wi̱dɛ. Ko̱n ɛmɛ revenge killing. So that's why kä yɛ yɛn ji̱ 20 dollar kapɛ rɔɔdun cuɔ̱ŋ. Palɛ jɛ nɛy. We know their move. We know wä ka weni. We know wä cikɛ niɛn weni. We know wä ŋa kɛnɛ ŋa. We know wä te ŋut di. Mɛrɛ pal ni yɛn. Min dee kɔ läŋ kä yɛ dhɔl diaal a kɛ jiɛn cieŋ. Kä kɛ ca päth kä te ɛn buc ciök bi a bä a kɛ ca päth. Ɛn a wä kɛ dɔr. Ci yɛn ji̱ 20 dollar mi la lät yɛn ɛ jɛnɛn bia kɛ jiök a i̱ ka ben i̱ röm ɛ kä wanɛ mɛn i̱ yiëth ɛ kɛ ci jɛn ta̱a̱ la lät kɛ naan ɛmɔ. Ma nɛy ti yio̱w kɛn yio̱w South Sudan. Tekɛ kɛ resources, tekɛ kɛ dɛy mäcni, tekɛ mäc diaal. Thilɛ mac mi te jɔr kɛ kɛ. Mi wi̱i̱ go̱r wä bi gat wä naŋ thok mac tɛ mi la lar kɛ wa tɛ mi ca lar wur mi cɔal i̱ nyan tueet. Ɛ wur ŋa̱t däŋ, ɛ wur Gawär mëëdan kɛ ko̱r 1991. Ɛ wa tɛ wur mi cɔal i̱ nyan tueet mi la lun a thul lä. Lɔtdɛ liŋu ciɛ wä ji̱n ram ɛ jälɛ cɛ rɔ ki̱n kuɛp yio̱w South Sudan ca kɛ rial kä wä ba Nuäär ba näk kɛ. Bi gaat bikɛ wä jiö wiakɛ wiak rum ɛ kɛ mäc. Why? Ji̱ ram ŋi̱i̱c ŋuak. Ɛ jɛn kunɛ la lar palɛ jɛ kɔ. Ɣän kɛ luk cɛ na dee wä jiö i̱ rum ɛ kɛ ram mi tekɛ dibabɛ i̱ wä rɛw wä yuɔr rɔɔd wi̱i̱ dibab. Ram ɛ näk ni jɛ biɛ kulɛ nyɔk jiö wä ni run. Ci mëë ciakä nääna. Kɛ 20 dollar. Ɛ jɛn kunɛ la jiö palɛ jɛ kɔ. We know wä gua̱n tɛɛr biɛ hät gua̱a̱ bɛ bɛydɛ bɛ ji̱ thi̱n. Ciɛ wä ci 20 dollar yuɔr piny ɛ mi nan bi gua̱n tɛɛr bɛ bɛydɛ bɛ ji̱ thi̱n. No. Mëë ci dhɔl wä kä a dɔ̱ŋ pan kɛn wi̱i̱ ɛn tämɛ. Ruac lar yɛ jɛnɛn ko̱r in a loc thi̱n. But ɛn message dee walɛ wɛ kä yɛ yɛn gaat Nuääri ti kɔn ti raar yɛn ji̱ 20 dollar i̱. Gaat ciakä näk kä Nathir mëëdan. Kuɛ te dun gua̱a̱th thi̱n. Tämɛ ci 20 dollar kun min cikɛ biɛt. A jɛn cɛ kulɛ tekɛ gua̱a̱m ruac kɛ na. Mäni mɛ cikɛ wä wiee nɛy tɔ. You don't know lätdɛ dini. Min kua̱t di̱t ɛmɛ lɛ nyɔk kɛ play. Duŋ Nuäär ɛ kɛl. Yɛn ɛ Ja̱ŋ tɛkɛ mission. And mission of Nuer, a mission of Ja̱ŋ, ɛ to kill the Nuer. Ɛ to kill. Therefore, raan mi cɛ lar ɣöö bä jɛ woc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Now a time for you to defend yourself. Yɛn nɛy ti kɔn la ŋua̱ŋ na South Sudan ni mɛn South Sudan thilɛ kum mi go̱o̱r kɔn kɛ Ja̱ŋ. Makal mi dɔ̱diɛn, Makal ɛ jɛn gua̱a̱k kuth ri̱i̱c nhial. Mi la wä bo̱k rɛy lɔɔkä ɛn tämɛ wɛ bo̱k kä Pangak kä wɛ bo̱k kä ŋa̱t ɛn rɛy ji̱ käny kɛɛliw la jiɛn ɛ kä Makal. Makal ŋu ca thar nyiman tum duɔ̱ɔ̱rä. Ko riey jiɛn dɛ ni kä Jubɛ ŋäc yɛ tɛ kɛ thaak nandi. Kä helicopter. Ɛn ga̱th bi jiɛn kɛ jɛ kä Jubɛ bɛ cum ni kä Burbieyɛ ŋäc yɛ naŋ ɛ thaak nandi. Ɛ kɛ ko thilɛ kɛ ria̱n nhiali ti gɛr helicopter. Ŋäc yɛ kɛ thaak ni nandi. Ba yio̱k ji̱ni mi can nɛ tharɛ wä gääm mɛ tekɛ Makal. Ɛ i̱ bakä bɛ lim ni kä Nathɛr, i̱ bakä bɛ lim ni kä Nathɛr, i̱ liɛpɛ ɣä bä yio̱w ti tuɛn da̱rɛ i̱ bä kɛ yuɔr piny. Ɛn tämɛ bi na com ni kä Laŋken, tämɛ ca la wee bi na la com ni kä Köpɛ ɛ duer. Ɛŋu ci thiecni wä riey nhial la jiɛn ɛ wi̱ni. La jiɛn ɛ Makal. Ciɛ rɛ message mɛ kɛ ɣöö bɛ tekɛ gua̱a̱m mi ba wä jiɛ kɛn dhɔl kɔn kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö gua̱a̱m diaal tekɛ thi̱n ni kä Bentiu ni kä Pangak ɛ ben rɛy lɔɔkä ɛ bɛ bi yian ni wi̱i̱ gan ki̱r guɛckɛ nɛmɛ. Ciɛ rɛ kä rum ni diaal. Ɣän cä lar ɛ walɛ ɣöö Makal kɛ ɣöö ɣän ka̱r ɣɔn ɛmɛ mathin mëcdan cä jiök ɣän, yɛn ji̱ Nuäärɛ kɛl muɔɔr rɔ̱dun kɛ kuäärun. Ɛ ɣöö cɛ ben raar thok dee ɣöö word mi cɔal i̱ Nuäärɛ kɛl, cɛ lon i̱ ɣöö ɣän bia kuäärɛ. No, kɛ ɣöö ɣän tɛk mi bɛɛr ɛmɛ cia nɛn wanɛmɛ. Cɛ jiök instead ɣöö ba bä nɛn i̱ gaat kä Nathɛr. Ci yɛn ŋuɛ̈tni min dee la̱r yɛ. Wula li̱w kɛ ɣöö kɛ mi ba lɔ kɛ jɛ run. Ɛn a ci li̱w ba. Ɛ gua̱a̱th la helicopter ɛmɛ rɔɔdɛ la jiɛc thi̱n ɛ bɛr ɛn ba wä cuŋ thi̱n. Mi wanɛ bɛr mi wanɛ cuŋ ɛ Makal ri̱i̱c bɛ rɔ kulɛ nyɔc jiɛc wi̱ni bɛ rɔ wä jiɛc ni ɛ Jubɛ bɛ ben bɛ wä bok ɛ Nathɛr. Ko tɛkɛ wut Nuääri, tɛkɛ wuni ti Nuääri ti. Ala wuni Nuääri ti bo̱o̱cdi kɔn. Hä? Temɛ, hä? I̱ kɔn ni dee nɛy pek, dee nɛy pek kɛ ram mi, kɛ ram mi ci ri, ci dɔ̱ma ria̱a̱c nhial nööŋ, dɔ̱ma ria̱a̱c nhial biɛ nööŋ ba nööŋ ji̱ ŋa. Kɔn ya kɔn cany wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Celebration di̱t ɛ pan ɛ tekä Köpɛ, ɛ jɛn cany kɛ kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ. Ɣän gat lukɛ tääm mi cä ku wee ɣän, ɣän gat Köpɛ. Kua̱r ram mi tekɛ mac dɔ̱ma ria̱a̱c nhial kua̱c wi̱c jiök ɣän ɛ moc kɛ dɔ̱ma ria̱a̱c nhial. Kɛ ɣän bä nyiŋ kɛ gua̱n tɛɛr. Dee rɔ̱ŋ thiec ji̱ raan wi̱ni dee ɣä jiök raan Köpɛ. Cɛ dee dɔl ɣä. Dee rɔ jiök Köpɛ mindiɛn. Ɛ Köpɛ mɛ bun akɛ duny thi̱n pan walɛ Köpɛ mindiɛn. Ti ri̱i̱k kɛ kɛn kɔn ci understand yɛn Nuääri. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n te ni nɛy ti ŋa̱ckɛ ŋuak thi̱n. Ci ca wi̱c Salva Kiir ca dee lɛl kɛ bul i̱ di̱i̱t ɛ pan. Amäni ji̱ Ŋundɛŋ wäkɛ ni thi̱n. Nɛy ti kɔn ɛmɛ naan kui̱ kɛn ɛ wee Ŋundɛŋ ɛ nääna. Ko̱mi ci nyin kɛ bac lät ɛ Ŋundɛŋ ɛ wee nääk ji̱ ɣän kui̱ yɛn ɛ. Ji̱n deri riek ga̱a̱c kok mi jäl kɛ wi̱c wur mi cɔal i̱ Salva Kiir deri yɛ wä lor kɛ Bol Ŋundɛŋ. Ji̱ ram ɛ ŋi̱i̱c ŋɔak puc. Bol Ŋundɛŋ dee pan tëë kua puɔ̱t. Kä Köpɛ ji̱n ŋi̱i̱c ŋɔak puc. A yɛn ŋuɛ̈tni rial rɔɔdun kä. But one thing mi bä yɛ lueek kɛ jɛ. Yio̱o̱t ba̱ny ni jɛ piny, ba̱ny ni jɛ gua̱n tɛɛr. Laŋken ba̱ny ni jɛ piny. Köpɛ ba̱ny ni jɛ piny. Yɛn gaat kɛl kɛl kɔn ci duɔk kä gaat Kiir. Liɛŋɛ jɛ ruac mɛ gɔaa. Gaat i̱ gaat ɛ rɔ̱diɛn ca nyɔk lia̱a̱. Ɛ rɔ̱diɛn ca nyɔk lia̱a̱ kä Burbiey wala kä Nathɛr. No. Gaat Kiir cia kui̱dun lät. Thiec jɛ wä ri̱i̱c nhial rɔ la jɛ rɔɔdɛ wuni. Ma wanɛ gua̱a̱r la jɛ ri̱i̱c nhial rɔɔdɛ la jɛ thi̱n. Ɛn tämɛ wur mi cual cuɔth thɔn a balu ɛn division 1 tämɛ cɛ order, I mean, cɛ order kɛɛliw ɛn tämɛ ca ru ni kɛ ɛn 2 day ti. Ɛn ni ɛn ben ɛ bek kä Malakal di ka jäl mäni tämɛ ti ruac thokdan. Ca kä order mäni ti kä nɔɔth rɛ na Upper Nile. Kɛ mission to kill. Cuɔnɛ kɛ päth kä bä. Gaat diaal kɔn wuɔyɛ ni kɛ. Ɛŋu kä te kɔn kɛ kui̱ yiër nan, kui̱ yiër nan na wä thi̱n. Ɛ na wä kui̱ yiër kä na wä ni kui̱ raar ciɛ yɔl mi. Manɛ mɛ ko̱r. Cuanɛ gäi. Na bɛ kɛ wä kui̱ yiër, kui̱ yiër. Kɛ wä kui̱ yiër jathin gɔaa. Kɛ wä kui̱ mɛ, kɛ wä ni gua̱a̱c wä ci yɔl. Nɛy ti bäkɛ kɛ mission to kill. Cuanɛ kɛ päth, ɛ kɛ bä. Ɛn banɛ gua̱c din. Kuɔn tämɛ mi cikɛ jiɛn ŋä diaal ca kɛ wä no̱o̱ŋ, ca kɛ wä no̱o̱ŋ ni duŋ yɔl. Ɛn cɛ thil ram mi ci duɔth ɛn thɔŋä. Mi go̱r kɛ wä ba rɔ bi tɛt piny wanɛ mɛ, ŋu canɛ rɔ wä tɛt piny ɛn thɔŋä. Mi go̱r kɛ wä ba rɔ wä tɛt piny dhɔran wanɛ, ŋu canɛ rɔ dan wä tɛt piny ɛn thɔŋä. Kɛ ɣöö bikɛ kɛ ɣöö ba nɛ kɔn bi näk kä ba kɛ bi juɔc kä refugee. So what about you? Ba wee wun wärä, wun wärä duar thil mi ŋäcɛ. Cɛ kɛnɛ kɔn ciɛn tämɛ dollar, the so-called governor dollar. A wal a ni a birbiri nɛ kä Makal. Kui̱ yɛ wee lo̱ŋ bɛ lɛl. Ca yu ŋa̱cni wee jɛn ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri diaal nɔmɔ. Ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri diaal ŋukä. Kä jɛn kual nɔ ɛ juɔ̱r kɛ wee bɛ kɔn ku la wee kueny ti la bɛ la ni ɣer birbiri nɛ. Mi ci gua̱a̱ŋ ku wut la go̱o̱rɛ cɛ cop. Wut mi ci bi riet kɛ riet wuni. Bä nyɔn kɛ luɔy yɛn ji̱ 20 dollar i̱. Gar nɛm palɛ jɛn i̱. Rɛw dɛ mi diɛn yɛn gar a i̱ ɣöö. Yɛn mi kɛ yɛn ji̱ malä. Gar wec nuɔ̱ɔ̱rä thuk ɛ gar. Lɛl pal nɛy ti kɔ̱kiɛn ca jiön yɛ wee ɛ yɛn bia thi̱n ɛ bia lɛl nɛ nɛmɛ no. Thilɛ mi bakɔ lat kɛ yɛ. Gar ku ɛn wee gar ku a pal nɛy gar. Kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Cuarɛ wi̱c dho̱li lɛl ɛ wä lɛl cien tämɛ warɛgak ni tëë diaal ɛ ku gat mɛ ca̱r kuɛ la wee lueek na i̱ cuarɛ nɛmɛ lɛl nɛ ɛ i̱ cuarɛ te na malä ɛ kɛn tämɛ kual luuni jɛ tɔ. Ini thil ɛ wee kuɛ lɛ luk la cär mi lueek ni naani. Lar ni wee ko̱r a kap kɛ cuɔ̱ŋ tämɛ ca wä luuni jɛ kɛ i̱ gat mɛ ca̱r i̱ jɛ ram ɛ kun a order. Kanɛ mɔ jiääk mi nɛn. A ɣän kɔn yɛn gat a i̱ wee cuanɛ lɛ pay kam ni kɔn. Ci ɣän Gatluak already, I already took the decision already. A wee ɣän cä bi lɛ nyuur, cä bi lɛ cɔl na i̱ gat i̱ lɛl ni mɛnɛ ɣän cä rɔɔdɔ, I get involved this time by myself. Niɛn ɛ dan mɛ kɛ ko̱r na thɛr ci nɛy dee go̱r wä bi nɛ involve ɛ wä ca duɔ̱r bi nuɛn ɛ ji̱, ca duɔ̱r bi nyuɔn ɛ ji̱ 20 dollar. A ɣän yɛn gar a i̱ ɣöö thilɛ riɛk. A ɣän yɛn thilɛ kɔn mec kilɛ. Mëë cɛ dee ben ɛ lia̱a̱ Riek Machar. Mëë cɛ dee ben ɛn i̱ kɔn diaal mäni kɔn akɛ luŋni cakɔ rɔ get involve ɛ ɣöö mi nä Riek Machar banɛ wä thi̱n kɔn diaal. Puɔ̱nydɛ cä lar ɛ ɣöö mi ram mi bi Riek Machar ni kɔn da̱a̱r ɛ ɣöö ɛn i̱ cä lar nɔni. But mi ga̱ŋ dhɔaar nuäärä gar wä te dun kä kɔ. Kuɔ dun wun ɛ kumɛ kuɔ yɛn ta̱yɛ kɛ mal kɛ kumɛ ca i̱ bi jiö yɛn gar a i̱ ɣöö i̱ mal wun kɛ kumɛ dun kɛ whatever i̱ palɛ jɛ ɛ jɛn te kɛ kumɛ yɛn. Nɛmɛ buar kuɛ la wee ciɛ buar kä yɛ. Kɔn nɛy ti la guic nɛy na ŋɔak kɛ waŋ mi bäär kiɛ kɛ waŋ mi dɔ̱diɛn. Dee nɛy guic ɣöö buar. But kɛ ɣöö ciɛ buar kä yɛ. Cakɔ yɛ bi jiök buar. Bakɔ lar ɣöö palɛ nɛy lɔr. Palɛ nɛy lɔr kɛ ɣöö nɛmɛ kenɛ mɛ tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ala nɛmɛ thilɛ ci ji̱n. Ji̱ raan a i̱ ɣöö walɛ ji̱ raan ŋukä. Ci ŋä dee jiö tɛkɛ mi cärkɛ nɛ mi ci mɛ tuɔɔk. Mi bi kumɛ dɛɛr kɛnɛ kumɛ yio̱li bikɛ wä la̱th gua̱a̱k kɛl. Nɛy ti nyieeny kɛ ko̱r ti ca kuääriɛn ca yiɛn. Kä bikɛ wä ci nɛn cuŋkɛ ca ri yiɛn ɛnɛ kɛ bi̱i̱. Nɛn kɛ jɛ kä ŋa? Nɛn kɛ jɛ kä kumɛ duni cual a i̱ ɣöö. Ciɛ dee mɛ nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi dɔ̱diɛn. Never. Ku la wä cakɔ yɛ bi ni jiö palä jɛ nɔmɔ. Ɛ cɔcdun. Mi dee kɔ lim kä yɛ. Ɛ wee kɔn Nuääri kɔ̱kiɛn mi ca kulɛ wee wakɔ ɛk. Bia rɔ̱dun ɔ gak wi̱i̱dan. Mi dee kɔ thiec kä yɛ wee yɛn cɛ ku gua̱a̱. Yɛn ta̱yɛ malä kɛ so-called government dun. That's okay. But ɛn wee yɛn kuɛn ɛ pɛl ɛ lɔr. Ko dhɔn Nuääri ciɛ duŋ IO. Ko IO ɛn ɛ party mi luni wee in opposition. Ɛ SPLM mi tekä opposition to SPLM. Ɛ jɛn kuɛ kum in dɛɛr kɛnɛ kum in yiël kuɛ kɛ la bia bä la kɛɛl. Bia Nuääri bi fuul tɔ̱ wee ta̱yɛ ko̱r kɛ gua̱n tɛɛr. No, that's not true. Ku la wee ciɛ jɛn bi nɛy la wä thi̱n nɔmɔ. Ciɛ jɛn bi nɛy la wä thi̱n nɔmɔ. What we are saying ɛ ɣöö yɛn kuɛ nɛy leave alone. Kɔn ɛn tämɛ cakɔ lar ɛ ɣöö now ɛ time ɛ ɣöö ba Nuääri bakɛ depend. Kuɛ nɛy leave alone. Bɛɛr mɛ kɔn cakɔ ciɛ ɣän Galuk tämɛ ca lar ɛ ɣöö liɛpɛ ɣä kɛ some day ca lar yɛ cäŋ i̱ ba cuŋ mi wiaa nɛn ca cuŋ ca cuɔ̱ŋ nhial ŋa̱c jɛ jɛn wä dee nɔ mäni lat ɛ Makal. Tëë jiö muɔ̱ɔ̱c kɛ some day ni. Bia nɛn ba cuŋ rɛy Nuäär mi nan. Ja rɛy dhɔran tämɛ. But mi kuak lɛ läŋ ɛ ɣöö yɛn kuɛnɛ leave alone. Kuɛnɛ leave alone yɛn gar IO. Cuarɛ rɔ lɛ la ɣä kath wi̱i̱da ciëmɛ ci gar ma carɛ ɣɔn ɛn jɛn ca yɛ wä luni yɛ kɛ jɛ mɔ. Ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ inɔ. A ɣän i̱ yɛn gaat Ki̱i̱r rial rɔɔdun ikä dee la Division 1 Ja̱a̱ŋ Dup bɛ kä yɛ kualɛ go̱r ɛ ɣöö ba wä päl tämɛ ca moc kɛ mäc diaal ca moc kɛ a yiëë dɔ̱mac ɛ go̱r kɛn ɛmɔ. Päldun kɛ jɛ bɛ thun i̱ yɛ. Yɛn ji̱ 20 dollar ti kɔn ɛ te raar palɛ kɛ. Merɛ lɛ pal nɛy nɛmɛ. Ɛ kɛ ca päth ɛ kɛ bä. But wuɔc ɛ gaat. Ɛ gaat ɛ kä wuɔc kɛ ɣöö bekɛ kɛ ɣöö ba na bi nääk kɛn. Just simple like that. Wuɔc ɛ gaat guenyɛ kä duɔ̱ɔ̱p. Lakin ɛn banɛ ca̱pdɛ lɔ jiäk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn. Nɛmɛ jɛ ruac go̱o̱r wä bä la̱r yɛ ɛ wädun a ti jɛnä. Ɛn bia te mal.